Hai dok. Hai. Dok, aku mau nanya-nanya dok. Oh iya boleh. Mau nanya terkait batuk pada bayi nih dok. Iya. Kalau bayi 0 sampai 6 bulan batuk itu boleh dikasih obat nggak sih dok? Oh jangan. Lebih baik periksain aja ke dokter. Itu tidak aman. Oh, jadi nggak boleh jadi dokter buat diri sendiri dok ya? Harus konsul dok ya? Iya. Ada lagi dok, ada mitos dok. Kalau bayi batuk itu bisa diurut pakai bawang dan minyak telon. Bener nggak sih dok? Penyebab batuk sih kan banyak ya gitu. Jadi selain itu kalau pakai minyak telon terlalu banyak atau konsentrasinya terlalu tinggi, itu kan suka bikin iritasi pada kulit bayinya. Jadi lebih baik periksa aja sih ke dokter biar lebih aman. Wah, terima kasih informasinya dok ya. Terima kasih. See you dok. See you.